តែមួយល្បែងដែលគេកំពុងតែល្បីខ្លាំងនៅលើបណ្ដាញសង្គមហ្វេសប៊ុកហើយគ្រប់គ្នាតែងតែឆ្ងល់ថាផ្ទះនេះនៅឯណាតែផ្ទះនេះគេសង់ហេតុអីក៏តូចម្ល៉េះមិនខ្លាចបាក់មិនខ្លាចខ្យល់មករលំទេអីបាទទាំងអស់នេះខ្ញុំនឹងបកស្រាយជូនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទផ្ទះនេះគឺជាផ្ទះមានពិតនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងដែលមានទីតាំងស្ថិតនៅក្នុងសហគមន៍បលាយស្ទឹងមានជ័យក្នុងភូមិមានជ័យសង្កាត់មានជ័យទី1ខណ្
ដោយសារតែគាត់បានបរិច្ចាគដីនឹងជូនទៅរដ្ឋតាមគម្រោងនៃការអភិវឌ្ឍបលាយនៅទីនោះការដាំឡាយដីរបស់គាត់មានទំហំធំទេធំល្មមអាចសង់ផ្ទះបានដូចគេដូចឯងអញ្ចឹងប៉ុន្តែបន្ទាប់ពីគាត់បានបរិច្ចាគដីនេះជូនទៅរដ្ឋតាមគម្រោងនៃការស្នើសុំរបស់រដ្ឋសាងសង់បលាយអភិវឌ្ឍបលាយនោះដីរបស់គាត់ក៏រួមតូច នៅសល់ប៉ុណ្ណឹងតាមទម្រង់ចឹងនៅសល់ក្បាលប្រហែលជា1ម៉ែត្រជាងហើយរីកទៅកន្លែងកន្ទុយនោះធំប្រហែលជាជាង4ម៉ែត្របាទប៉ុន្តែតាមទម្រង់នេះគាត់ក៏គិតថាមិនចោលទេដោយសារតែគាត់បាចង់ធ្វើផ្ទះដើម្បីស្នាក់នៅផ្ទះដើម្បីប្រើការផ្សេងៗជាជួលជាអីហ្នឹងគាត់ក៏ចាប់ដើមគូសប្លង់ធ្វើគម្រោងសាងសង់ផ្ទះនៅលើដីនេះតែម្ដងទៅនៅសូមបញ្ជាក់បងប្អូនអរគ្នាថាគម្រោង រូបរាងប្លង់ទាំងអស់ស្ថាបត្យករគឺគាត់ម្ចាស់ខ្លួនឯងផ្ទាល់នៃឯងជាអ្នកធ្វើគាត់ធ្វើជាអ្នកគូសប្លង់ផងមេជាងផងមេការផងដឹកនាំកសាងផ្ទះមួយនេះបើសិនជាយើងមើលពីចម្ងាយទៅផ្ទះនេះពិតជាស្ដើងមែនទែនបងប្អូនដែលមិនធ្លាប់មានទេនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាមិនដែលធ្លាប់មានថាផ្ទះអីស្ដើងដល់ម្លឹងហើយរូបភាព ក៏ប្លែកដល់ម្លឹងដែលដូចក្បាលតូចកន្ទុយធំអញ្ចឹងទៅជើងបើសិនជាយើងមើលពីចម្ងាយទៅយើងភ័យអូផ្ទះនេះទឹកខ្យល់បក់អលុំទៅបាទតែវាមិនមែនដូច្នោះទេផ្ទះបេតុងណាបងប្អូនមិនងាយខ្យល់បក់អលុំនោះទេសូមបញ្ជាក់បន្ថែមទៀតថាផ្ទះនេះគាត់ធ្វើជាផ្ទះល្វែងដែលមានកម្ពស់4ជាន់ដោយបែងចែកជា5បន្ទប់ហើយបន្ទប់នីមួយៗអាបន្ទប់នៅខាងមុខនោះរៀងតូចបន្តិច ទំនាក់ទំនងក្រោយគឺធំទូលាយទេព្រោះមានប្រវែងរហូតដល់14ម៉ែត្រជាងហើយចំពោះការកន្លែងកាច់ជ្រុងនៅខាងមុខ1ម៉ែត្រជាងនោះគាត់ច្នៃចេញទៅជាបន្ទប់ទឹកដែលជើងមើលទៅគាត់ថាភាពឆ្លាតវៃរបស់គាត់គឺគាត់ចេះច្នៃអញ្ចឹងកន្លែងតូចៗគឺគាត់ច្នៃទៅជាបន្ទប់ទឹកមកខណ្ឌមកកន្លែងខាងក្នុងធំៗហ្នឹងគឺកន្លែងសម្រាប់ដេកសម្រាប់ស្នាក់នៅអញ្ចឹងទៅដល់ទៅតាមទម្រង់ហ្នឹងយើងមើលទៅវាស្រឡះម្យ៉ា
miên cùng nứt chân và đất tụ bê nó sao đây bà nâng quát chia vị sạc co chỉ chiêng sạp bà quát lọp phụ tè phụ ấy ở kê lọp mai ca lại ở kê chân quát dô lpi tùm rộng đầy quát dô lpi tùm rộng đầy chân quát ai chân này bàn chân tam cùng nứt đã tha chân này nở vây đại khuôn miên ní cứ bật chìa tâm trời bà xin dị chân miên đầy bạp nâng dương chân này vì ở chân tờ chiền chân tạm đoàn tờ hai vì vì chỉ rương muối gà tha mình á chìa phót á bà xin dị quát trong bụng rịch phong ấy khó phí nâng có vì mình bán đài đời xa ta tầm rộng đây là bà quát nâng cư nhìn chân nơi khang mốc chọp lờ nơi khang khói cư đây là bà kê là bà kê chân quát sao ta miên đầy muối chấm nất đồ dương chất phá lạc chân là bà ổn đầy nâng cư à khang một đôi tôi khang còi nụ thầm hay bằng ôn ở kia ai mưa khơi bị chìm ngã dừng cái thằng ô sriu á tẹt ní đang bắt tay mình đang phẩm an tê qua tha bắt tam tụm rồng tẹt dừng cái thằng đang bắt tay nơi khang còi nụ bằng ở provide như bao bía đào tự buôn mặt cần là chiên chân cả đây vì còn tự đuôi nơi khang nong đã nó bị để sang song trên chữ rub riêng láng tự tua bàn ca bà chạm vào lòng khang tu tu nơi ca chạm vào lòng đời sao đã bằng ôn vô khơi thằng
ហើយហេតុអីបានជាធ្វើផ្ទះបែបនេះនឹងឲ្យបងប្អូនអនគ្នាអញ្ចឹងបានថានៅពេលដែលយើងច្នៃអ្វីដែលប្លែកគឺតែតែមានការឆ្ងល់ហើយហើយនៅពេលដែលយើងដឹងពីរឿងពិតជាក់ស្ដែងទើបយើងយល់ថាអូវាមិនមែនជាចេតនាឬចិត្តរបស់គាត់ចង់សង់បែបនេះទេតែដោយសារតែលក្ខខណ្ឌទើបគាត់ធ្វើបែបនេះលក្ខខណ្ឌនោះគឺគាត់មិនសក់ដីទៅប៉ុណ្្នឹងហើយក្នុងនោះផងដែររត់ក៏បានប៉ះប៉ូវដល់បាទទឹកចិត្តរបស់គាត់ផងដែរគឺរត់បានតតទ
chơi bóng phổ nọ khnhi bạn đừng hay tha bóng pro quạt chi mà nuôi mình nhé đại miền ca lẽ bóng chấm pua phải giỏi rùm cứ quạt hiền lẽ bóng đầy là bóng quạt đại pì môn thông đại ai song tia ban trầm trư đại song tia ban xong là mồm mòn nọ sao đầy tôi đại đầy ní chẳng yên đại dương mưa tới sáng ngã chật cột khnhi tha đầy nọ sao tôi bình đừng hái liệt song tia ban thịt bà ní cứ đời xa tại quạt lẽ bóng chấm pua cùng rôm phơi bả lai ní anh từ đầy là bóng quạt sao tại môi chấm nát bài ní chẳng cầm rò nè mình nu đại hiền lẽ bóng phải giỏi luôn anh từ phải giỏi rùm từ phải giỏi chiết bà đòi hai thác đòi sốt thì chết đòi chết bà sốt hơi quát su sụp chết lẽ bóng tiền đây là bóng quát miền tịch tuổi là sao tịch tuổi tiền hai con nốt phẳng đá rót có bàn bỏng bình nơi bà con nộp ca đại dịch buộc quát phẳng đá cứ rót bàn to lớn to tức chun quát đòi mình cất thay hai mối tiết dương tự ác nia có hai mối tiết vì có chỉ mì riêng chun đòi bóng bồn tự ác nia thà bà sân chỉ dương miền được bóc con nọng đài hai dương miền ở vây là con nọng đài hai dương trời chè này bìa công tục vì chào vì trời tại miền phơi rư miền vị thí nọ con ca phơ ở ca trên chỉ bị giàu đôi đây nhìn chăng tụi bây nở sao phần nắng có dương ai chân ai viết tư chụp tiệp bán ai chân ai viết tư chia ba cần lấy nhu ruộng nơi bàn hai quạt ai xong ban rồi hốt đỏ tư buôn choan này nọ bằng ổn á tiệp nắng cứ buôn choan đàn miên pram bằng tốp chăng ai cho ruộng nơi bàn mà nụ tràn và tụi bây dương mưu tì tăng tư viết chẳng yết bằng tay nằm bê để dương xong ruột xong tự đó xong ruột được xong hơi vì ọt chẳng yết tê vì ai cho ruột nơi bàn thoa mà đà hơi vì miên rụp hiếp lại lõ tẹo ở rộng tiệt phòng đôi khăn ông nâng chẳng và bất chỉ miên ca chạp ở rộng kháng và bị bóng phôn ở khăn nìa chẳng chẳng ngào lại bóng phôn chẳng ngào nơi khăn ông bê ní nhóm bàn bọ sài rồi dạ hơi ọc cơn chụp bước ca tạm đàn video mới.